Shalom. Horas Madita Saluhutna. Hami atas nama Perhalado, pasahatot Tuhamu Saluhutna. Nama dohoti permingguan di apalai baso di garejaon. Dona nami ma selamat hari Minggu ma dihita Saluhutna. Suaksoni pe dihamu amanami inanami nama dohoti permingguanon di Bagas di rumah sakit manang di dia pe sudah hamu nama dohotion tong do pasaton nami tuhat tama nama dongani hita Saluhutna. Ada orang sudah mulai mardahau daluaton marsaur dohot debata tapake matiki sangobas martangiang di bagasan rohatabe martangiang mahita. Do ibana di hari papituhoni di bahini du ubahen nadi pasu-pasu debata Jehovah ari pada janai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut di habiari hatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajaran nasian hatani debata. Ikut badiado hita hatani debata di rohatta. Jala ikut ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahom patik nai. Debata saya pergugui mahami mangulahon nombar patik nai. Amin. Tapuji matuhatta maret de mahita. Tato potima dustata ali Tuhan di bata nabadia jala nabonar parasi roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham mida hami di bahani sesesa masudi dosa nami dang adong nahu pasau kami dukon ni asi ni roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pasau kami jujolom di baheni pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Ala ni pangalosot tado ubay na tartulang Kristus. Jala di binani hajahatot tado ibana mabugang. Apet ibana picap-picam pahitaan dia hasonangata jala binahin ni bugang na malum ita hilala hasang apa ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta maret de mahita.
Tabigima hatani debata turpuk ari minggon, tarsurat di Filipi bidu tolu, mamukasian ayat 10 rodi bidu opat ayat sada, tajahama marsika soring manang song responsoria. Songonoma hatana disi. Rapsi turu ahu mahamu ali akadongan. Jala pemanat hamuma akka parange songo kami situro muna. Hama gua do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, si hailahon na dihasangapon, akka naitanon di parrohahon. Paubon na do daging tanaliaon, gabi doso daging nasangapi, hobar tu hagogon nai, ay tarpaduduk sa do salut na tu ibana. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani di bata jala naupiotsa. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. Tidak kemah hapursiaw tai, songona tidak koni dongata sahapursiaw di sadok purtibion, rap mahita madok, apursia di bata Jehovah, hidup ama paraguna sukudusa, natu mapalangi dotano, apursia Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasasai, imana tumunis Maria, nagagabia satu di perbaria. Adora suhagua ido tuhatta na tumawan na birni tiwanguman silatus nama kita pada lebana ibau pinusia na tuat punatoru dung di tanah na mula mangulu di hari patulhon manai suko tahun bersiam di bata Jehovah amanai paragona suatu sani isime ibana pemulak suko tu tanah on mangumi halak na mangulu dohot namate Au porsia do di Polbaria, jaladon sadaria nabadia, uria manyak istin akan nabadia, do diasan dosa, do diatai naman do, mulak mangulu dosa udangi halak nong mati,
Doa yang luan dan sudah. Amin. Tabigima edi pujian siankur paduan suara Immanuel.
Tabigi matiting di mingguta sadarion. Horas Shalom. Odolan nitikting di mingguta sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2025. Na perjolo Pakkubasion. Goar dohot topik ni minggu. Goar ni mingguta sadarion Minggu reminiscere. Topik minggu paidaida hinadenggan ni Jahoba. Sada dua, ruas na marulang tahun papitu puluhon. Na di hari Jumat tanggal 10 Maret 2025 amatta janter siahaan Oppu Samuel gonopma marumur 70 tahun sian wek tengah. Hobartusi pasahatom ma tunasida ulos dung sidung tiktingon. Tatanyak koma asa dilehon hahipason dohot gajang nyumur di nasida. Sadatulu padidion nabadia dohot makatidakon haporseaon. Di hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 nanaingro patupaon nuhriatta do padidion nabadia huhut laos makatidakon haporseaon na khusus tu Eunike Claudia Amelia di parmingguon pukul 10 wib naro sian wik Makassar sada jalanunga marsiajar lebih kurang 2 bulan. Angka Romai 2 Dewan Koinonia 2 sada bona tahun dohot Pakkubasion punguan lansia. Di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 di Patupa Punguan Lansia do acara bona tahun di ruang serbaguna ni Huriatta masuk pukul 10 wib. Di sosohomma tu ruas ni Huriatta nama rumur ono 10 tahun tukijang dohot akka nang diudang asaro tu ulauni. Jala mardomutusi di hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 nanaingro nama kubasi permingguan di pukul 6 doh di pukul 10.30 wib sian punguan lansia. Rumawi 2 paduan suara El Pico di hari Minggu 23 Maret 2025 nanaingro hobar tu program ni punguan El Pico naing patu pahon pangibation tu Huria Gereja Kristen Pasundan GKP Rehobot Jatinegara nasida masuk di permingguan pukul sia wib. Na niluhon ni anggota Dewan Koinonia na membidangi perempuan. 2 Romawi 3 PHD Punguan Ama di hari Jumat 21 Maret 2025 nanaingro hobar tu program ni Punguan Ama patu pahon PHD Ama masuk pukul 10 sia 30 wib di sosohon ma tu sude ruas Ama madohoti ulaun PHDI di ruang serbaguna. Rumawi tolu Dewan Diakonia tolu sada Barita Namodding. Nah di hari Senin 10 Maret 2025 nunga maruzungulu amatta Lucius butar-butar marumur 20 tahun 5 bulan. Nahi nabaluhon ni inatta
Justina Burutabun sian wik Rabu tasada. Tatangyak koma keluarga na ditinggal asa tibu tarapul roha nasida. Nama ragam na payacung gereja dohot na parade bunga langgatan. Petugas payacung gereja dohot na patupaho bunga langgatan manang altar tu pangaradeo di permingguan tanggal 27 Maret 2025 ima sian wek Kramat Jati Sada. Rumayopat .2 acara paborhaton dohot mengujakkon padida. Hobbar tu SK Porus nomor 75 garis miring PDT garis miring SK garis miring 02 garis miring 2025 tanggal 15 Februari 25 nama notopon Padita Sakarias Simajutak Gabe Sekretaris Distrik Walu DKI Jakarta dohot SK Eporus nomor 74 garis miring PDT garis miring SK garis miring 02 garis miring 2025 nama notopon Padita Pontius CH Siregar MDiv Nagabe Pendeta Fungsional Resort Kramat Jati bertempat di HKWP Gedong, Distrik Walu, DKI Jakarta. Alani dipatu pado acara paborhaton dohot mangujakkon Padita Sakarias Simajutak MPAK dohot Padita Pontius CH Siregar MDiv di HKWP Gedong di hari Minggu 23 Maret 2025 Jala Huriata mengutus punguan ama lau madohoti acarai. Rumawi .tolu pelean Hamolateon manang persembahan tali kasih. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2025 di Parminggun Pukulonom Nasugut nama kubasi Marjamita Jalan Parpudi di Huriatta do Hamatta Padita Sakarias Simajutak MPAK Lau Makkamolatehon Pakubasion Nasida di Resort Kramat Jati na Salilingon nunga di Patupa Nasugut pelean di bagasan amplop Jala Patupambah Muse di Perminggu Sonari dohot di pukul 10 Tatangyak koma asalam denggan Pakubasion Nasida di inganan nai baru na di pasahat kantor pusat HKBP tu Nasida rapot Huria di hari Sabtu 20 Maret 2025 nanaing ro patu paunu Huriatta do rapot Huria ima lau manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2025 maringana di ruang remaja masuk pukul 8:30 WIB akasi parsidohot dirapoti di pasahat Huriatta maudangan marhite situa wek songonima sahak nitik tingdi minggutta sadarion akan aso jinahaho ditik tingon boima tajaha di WA grup wek tabe marsada-sada manang di website HKBP Kramat Jati. Shalom Horas. Ni pasah ma pertikia tu ama pendeta lapas satu ulus 70 tahun didampingi oleh Situa Wekna. Roma amang tujolo ama
di tanggal 10 Maret nama ulang tahun namang hati teh nuaeng sesuai program ni huriata pasa atau ni huriata maha KBP Kramajati itu amang lagunop umurnya amang 70 tahun bas marohani amang majalo hatani lebata mang pasat tuhamu poda tolu ayat 10 di tangan siamu nado gajang ni umur jala dihambirang nado hamuraon dot hamuliaon amin jalu abang mate. Jadi uluso namang parhitia don to di dibata do namang ulusi amang sahat pempeng sormatua mamote ya. Tabigima kor puji-pujian sian punguan inahana diuduti mamuse punguan ina.
ingot-ingot memuji Tuhani. Ai sedo mama sunga-sunga Tuhan, pamakakon sude nang diton di kube. Daolan ho Tuhan, pandenggan basai, malampas rohai, manesa dosaki. Sai puji oku basami tokong saleleng dileleng nai. Pasanga poku goani nang bemaradu tos peosaki. Mauliate di hotu Tuhanku, mendengan basa pada siroha. Sai puji aku tong-tong goanmu, saleleng ngoluku muji aku ho. Tapuji matu hatta, mare demahita sebukit de nomor 10 ayat sada dohot udutna, laus tapasahak ma pilihan sada A, dohot pilihan sada B.
Damene debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Tajako mahatani debata imasian buku ni parpesalmen bidu 27 memuka masian ayat sada rodi onom tangyo kamu masongonon mahatana Jahobado panundangiku dohot hatwoku tung isema habiaraku Jahobado partano batuan ningoluku tung isema ahu biahaton molo tungro akka parjahat mangarongrong ahu nang mangaton sibukku akka sisosak ahu dohot akka musukku gabi martinggangat dona sida jala maragian nang pe marharon horon parangan akan nama nukun ahu dang dia biari rohaku nang pe hehe parmusuo dopak ahu sai pos dorohaku disi sadado nau hupangidohon cian Jahoba sai ido ngulului naeng mian ahu di bagasan joro di Jahoba saliling mangulu ahu paida-ida hinadinggan ni Jahoba dohok mamikiri ganuk sogot di bagasan joro nai ai di odingi doahu di bagasan undung-undungna diari hinamago ditabunio doahu di partabunian ni undung-undungna tudolok partanobaton doahu di panakok asa mandirgak uluku meda musuku akan humaliang ahu jadi peleh honokuma di bagasan undung-undung nai aka pelian puji-pujian maredema ahu uhud mamalu parhina luan mamuji Jahoba edo ianggo sahatna manginang turpukon nunga tung masai takas di pabua parpesalmen tuhita apalagi dung jahanakin laos dipayut hamu nunga masa takas trupukon ima masuk tu tangiang pangiduan ni Raja Daud mangido pangurupion si Daud sian Tuhani marhite tangiangna ala asup-asup ni musuna disuruh roha asup-asup ancaman na niadopan ni si Daud ima pangalileon sian Raja Saul nanaing mamunu marsakap mamunu ibana manang melengserhon sian harajaon ni waso ni si Daud alani mamanginang hamu kadungan saporsion marhite panindangioni di patuduhon na taparhatopot pangurupion ni debata di ngoluta itu tahe di parhatopot hamudo pangurupion ni debata di ngolumuna itu ay enak takas halus ya mujo tong dinggan itu manginang itu tong unang mabiar hamu bersaksi dihilalah hamu saliling mangulu hamu ima pangurupion ni debatadui huhilala do hapa ditauku nani urupon ni debatado ahu ubay boy jongjong awison anggo gogo kudang adong pamangak kudang malo pasahaton hata ni debata alai debata mangurupi na posona pasahaton hatana huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus dang masohot haringgasan
ni sadahalak martangiang manindangi ala di parhatopot rohana debata pangatoi di nguluna. Haporsiona songonido di patuduhon parpesalmen marhite Raja Daud di buku parpesalmenon. Marhite tangyang dan dipangido si Daud tu debata ha luaon sian musuna ima Raja Saul dohot alani dosana. Jadi dua dipangido Raja Daud tu debata malua sian musuna na paduahon malua sian dosana asa di sesa Tuhan tong dosana. Ala-alate rohani Raja Saul maradupon si Daud disakapi si Saul membunuh si Daud alai dan disakapi rohani si Daud mamalosi marhite hagugoon portibi manang marhite huaso na di tanganna raja do ibana boidu surona prajurit perangna alai dan di pangasahon ibana huasona taksongona iportibion molo marhuaso imana lo molo mona. Kalau pemimpin dia suka-sukanya memimpin, suka-suka tenaganya, kekuatannya, saliling mangulu ibana andurak somate narohana lomokku narohana daksongona iportibion. Dia adalah seorang raja tapi dia tidak pernah mengandalkan kekuatannya, kekuasaannya. Tidak pernah. Tapi dia justru tetap mengandalkan Tuhan, bukan mengandalkan pikirannya. Ala porsia di mana songonan indok ni? Yesaya 55 ayat 8 ayat cia. Dada pikiraku pikiramuna, dada dalaku dalam muna, songo timbul ni langit, songo nima pikiran ni debata. Jadi unang saya pakai hamu gugumuna, mamisat. Unang saya pakai hamu huaso muna, saya liling margogu hamu. Tiruoma Raja Dabiton. Sude dihilala ibana. Sude dipahusor-husor ibana ubay bui raja ibana di bangsa Israel ala na pinilit ni debata ala ni pangurupion ni debata dan huasona diandalhon ibana dan di huasona dianggarhon ibana alai pos rohana di debata ala dia ala neng boha ala ima naeng pa ida oni mana ma hina dengan ni Jehovah. Ido topik ni mengguta sadarion. Di ayat 4 na kinate. Sadado na naung hupangidohon sian Jehovah say ido hulului. Naeng mian ahu di bagasan joro ni Jehovah. Sariling mangulu aho oma topik nai paida-ida hinadinggan ni Jehovah dohok mamikiri ganup sugut di bagasan joro nai. Adong doi pikir hamu amanginang adong doi pikir hamu di paida-ida hamu hinadinggan ni Jehovah adong do tang adong. Jadi ingok ma dangala si pangano sinum hamu. Dangala ni si pangano sinumon mangulu hita. Alai ala todi ni debata maringanan. Ala pangurupion ni debata. Ubay bo hita mangulu diombason. Songon hidup kan namang siaan na tua-tua opung Samuel. Nunga di paida-ida amang behina dengan ni Jehovah kan. Saat amang nuaing 70 tahun pempeng sorma tua mamangate
paida ho sudiaka pinopardo paupung. Amin amang. Ate saya tambah ni Tuhan mak. Pas muse na marga datong marga siya muse ate hiranya diatur apa daw. Pangurupion ni dibata du amang. Dang diatur si tohangi. Pangurupion ni dibata. Asa sonang bapak nai narohana anak na margeda. Ate amang pangurupion ni dibata du. Pangurupion ni dibata du hilalamang na umur 70 tahun ni kan. Iya, dangalan ni gugu ni amang. Amin. Semua kita harus merasakan itu, semua kita harus melihat, semua kita harus mengatakan semua karena kasih karunia Tuhan. Sude hala ala ina denggani Jehovah. Jadi doko kamu maju amang inang dihampirang muna di pudi muna mulo dapat muna doko kamu mah tapa ida mah hati hina denggani Jehovah on doko kamu jo hampirang muna siya munay kamu situ doko kamu samping munay ido te tapa ida mah hina denggani Jehovah te ido to. Amin. Huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus. Diaka namambahen marukil hita tadokma ale Tuhan urupima ahu. Isena marsak ison, isena marukil ison, parukilon niaka alani akayanakon, akka alani pahopu, alani parumain, alani hela, alani dia mai sude nagabe marukil pojot sipata utok-utokon martangiang hamu olani do gua manginang unang pangasaw kamu pikiranmu na gugu muna dang bui monak kamu dang bui malua hamu siani siap parukiloni. Saya juga pendeta banyak problematik saya nggak kuat kalau tidak Tuhan andalan, Tuhan harapan, dang adongi, dang margo guau. Aku hanya punya satu Tuhan yang bisa mengandalkan dan kuandalkan dalam hidupku. Akeu pangasau untuk amang melotung pistarau. Nes dua peu dang akeu pangasau ni sekolahku. Songoni do HP narohaku namar haforsiaunon. Jadi muba mahita. Ati wadong ison nasai pangasau pikiran na ala made in Jerman, made in America, made in Belgia, Spanyol, Inggris. Unang pangasau kamu yang manginang. Salah kamu. Sesat doh kamu songoni. Andalkan Tuhan. Percayakan, yakinkan semua permasalahan kehidupan ini, apapun cerita kehidupan ini, hanya Tuhan yang bisa menyelesaikan. Udang duo di Bekasi natiki banjiri, tergenang sudiaka mobil. Isi mana bui paturi honi. Bah, na pasti. Nah, menciptakan mobil itu aka teknisi nama tong, mate. Alaidang ipangaso di mana pikiran nih? Iko jolo martangi yang di mana mangido pangurupion jadi di bata. Itu kan, anggo pikiran do ipangaso di mana? Turun mesin, bah, on di paturi, on muse on pasti gawe hang do mana? Ale jolo iko martangi yang di mana? Tuhan di bata urupiau urupiau asa tungdingkan aka mobil na terendamun koni dulu honon na itu kan dari dokter ngas tadi opat pasien na pasti dohonon na do tu keluarga ni pasien martangiang berdoalah bu sudah stadium 4 bapak ini. Kami hanya bisa berusaha semampu kami sesuai dengan sekolah kami, disiplin ilmu kami. Pasti itu dohonon. Mintalah
bantuan Tuhan. Itu pasti dohonon nih. Jangan dong tawar menawar. Pasti itu dohonan untuk keluarga. Supaya sembuh, supaya Tuhan bisa membantu kami. Jangan salah kami memberi obat, makanan, resep dan lain-lain. Ikon itu dohonon di dokteri, dokter 3 tahun di mana sekolah. Serupa sama kami udah 7 tahun sekolah. 2 tahun praktek hati kami. Nuaing 3 tahun praktek di sekolah 5 tahun. Baik koma 8 tahun berjajar. Asing musim membuat S2 mana 2 tahun sekian hampir 3 tahun. Wah, lu jama. Alai ikon mulak tu di bata dui. Itu makana di buku endet tai, buku endet 770 tu de bataki na sun gugui. Ini dia doamu. Baca par musik nami. Saya pe satu ratok mulak kon. Ayat sadar di batang nasun gogoi sai ma forus mahoganu ari di tangan nadoho molo musuro tung nasonang di ampuan naho di tangan nadoho molo musuro tung nasonang di ampuan naho. Olah saya pe jadi kamu meja wanoni di tangan nado molo musuro ido makana ido hatan di bata tambana asal ma ohom ho ahupe mangalo musum. Jadi orang yang diam bukan berarti tidak melawan, tapi dia diam karena Tuhan mengatakan ohom maho ahupe maralohon musum. Hati-hati dengan orang-orang yang diam, orang yang mengalah untuk menang seperti Daud. Daud diam walaupun dia terus dikejar Saul untuk dibunuh, dilengserkan, diam, tapi bukan berarti bodoh, tapi dia berdoa kepada Tuhan supaya Tuhanlah yang bekerja melawan musuhnya. Soni mabai kamu amanginang alai molo tahu dolodo mau usah deh itu pikiran tahun pasti api dengan api anggo api buharu pamateo ni tahe aek hidup tokan unang api ison api itong atau ngaro kompor muse unang sonet tong tang halak Kristen iko pada meodo ikom pamenak kodo pada makon nate ulunga kiri kanan api. Jadi tu de bata mana sun gugui ma porus ma hamu ganuk ari ate di tangan na doho molo musuro tung naso nang ho baenon ni de bata dia puan na do di tangan na doho molo musuro tung naso nang di apuan na ho 2 hali dokon tung naso nang di apuan na ho dangadong naso sonang baenon ni de bata jol mawodo naso pasonang sonakon nguluna ala gila arta gila waso gila sangap sude gila sude nang ibana yang iboto ibana debatado na patupaoni debatado na mga turhoni ola na marsakap do jolma debatado na mamasu-masu mangalehon ikong gabe sakap ni debatado na uli di ngulu ni jolma nang bangsona ingoti. Jadi nang saya paksa-paksa mu manginang naikon gabe pengacara anakmu naikon gabe tentara anakmu dang paksa unang paksa-paksa nunga di surat to di batasan hut nai olah martangiang maho sebagai natoras mohon Tuhan bantuanmu pangurupiomu Tuhan pos rohaku nading ka dobainmu tu pahok puku pahok pinoparmu tu
keluargaku koni do tangiang unang say oni pangasahon sehingga do hita sudah pengalaman si Daud natonggi nang napahit memaksa dirinya di bagasan parstitutuon maka tidak kon pambahenan ni Jahubai marhite aka parpesalmenon. Jadi bisa jadi secara positif dengan begitu banyaknya problema kita, masalah-masalah kita menginang, sesungguhnya itu sebenarnya mendorong kita semakin kita dekat kepada Tuhan yang benar-benar berkuasa, yang benar-benar bisa menyelesaikan permasalahan kita sebagai manusia yang serba berkekurangan, yang terbatas kekuatannya, yang terbatas ilmunya dan pengetahuannya. Unang pamalo-malo nita na mangulon, irahita na mangatur sude, dihuria pe hirahita na mangatur, sahala dui, debatado mangatur, harorona isya debatadoi, nang hepeng, nang perak, nang emas, nang saluhut. Debatado mangatur honi unang di paswada hita pasu-pasu ni debata gabelau membatasi pasu-pasu tuhala nanaing manjalo pasu-pasu sia debata lampugos mahita molo songoni baenota pasu-pasu na godang ima rohana sonang unang gabi pasu-pasu na gudang ima rohana sahit anggoy pikiranmu doy mabay sahit na pasti pasu-pasu na gudang ima rohana sonang bohado rohana sonang rohana pinaluan ni debata Uriana naholongan di bagasan Yesus Kristus gudang parukilon na taadopi ditiki na parukudion marukil hita lam ragat na pajulugugu papudi uhum marukil bangsota ala torop pamula-mula ditongani bangsota na mambahen lampatar aka kelompok radikalis kelompok nanaing mangubah dasar negara ta muruk debata sab aik sude tenggelam kau muruk ni debata di Bauntung maadong lupi hamison dang tenggelamon Jakarta Timur. Alat saya martangiang hami padao Tuhan. Amu martangiang dua manginang asal nang tenggelamon songon nai Bekasi. Ko martangiang au olat di batado ondolokku. Nang ise pe musuhku moloro musuhku nasopalau boto di son manang di luaran sadok di batama maralohon salut nei. Di sude parukiloni uji hapursiaud di sude. Semakin kita diuji iman kita, sebenarnya itu menguji iman kita. Uji hapursiaud do karne. Tes percobaan. Tingkat dia do noaing hapursiauta. Ibai masahid. Tingkat dia do hapursiauta. Ibai maha molumon tuho di halupa ko marminggu di halupa ko debata baenon namuse anggui beima ikumuba maho tingkat hapursiota idia dono ini di sude parukilo ni diuji do hapursiota bulus do si Daud mangido pangurupion tu Jahoba dang dibalos si Daud hajahaton naing rencana honon ni sakapon ni si Saul ngemunu ibana malengserfon ibana sian harajona dang dibalas so ibana asahatan di bata do madok balaslah kejahatan itu dengan kebaikan itu dang api dot api alai api dot aik ma dang dibalos si Daud najahati marhite gugu alai di pasat ibana do turbata asa debata mar lulu tu si Saul
ha porsiaon si Daud. Pengalaman ni pribadi si Daud marite parpesalmenon. Ikong gabe pengalaman ni hatopan ma. Hendaklah menginang pengalaman apa yang dialami Raja Daud pada hari ini menjadi pengalaman kita lah itu. Mari kita sama-sama memahami pengalaman-pengalaman kawan-kawan juga, saudara-saudara kita. Unang fokus ibana ipisato, danganong di ibana ibata siho, akka pasu-pasu ni debata neng pasato ko, dang margogo hoisi. Dang huasomi, huasoni debata dui sudi. Jangan coba sekali-sekali membatasi rezeki seseorang yang seharusnya itu rezekinya, berkatnya. Jangan kau batasi nikuma mariti hatani di bataon, sotung umumon di bataho, paulaki. Nadia gabe milikna, nadia gabe sona sinakapon di bata, dang bui bata somui. Berikan, itu haknya. Dari negara Republik Indonesia mengatur khosudedo hak-hak seseorang. Lama di bata, digijangi sudedoi. Jadi kalau ada manusia membatasi, memotong semua berkat-berkat yang seharusnya miliknya, hati-hati. Sotung muruk di bata, sotung muruk, dang punami, dang artami, dang hakmui, debatado, marsurui, koleonomu, jala debatado, sumber ningulunai salutna. Ada yang kupikiranmu do pakaimu, ido ulahomu, ido bahelomu. Hati-hati. Marsi ajar hita mariti terpukul. Dang dibalos si Daud najati marhiti gugung ale di pasat ibana tu dibata asa dibata marlulu tu si Saul. Hapur siau doh pengalaman pribadi ni si Daud taringo tu holong ni rohani ibana tu Tuhani ikon gabe pengalaman hatopan iko gabe pengalaman ni saluhut mai. Asa tobat hita alanido amanginang ubahin di biari tahun parpesalmenon pengalaman nai. Marilah coba kita memahamilah bagaimana dia, pahamilah unang lomo-lomo tatabain, pahamilah berapa anaknya, bagaimana dia, pahami. Sesa sude bangso Israel dok memuji Tuhani di hati dakon tudonganna dang diri ni parpesalmeni dang diri ni parpesalmeni mabain ibana malua alaina mangula do debata. Tuhan bekerja, Tuhan berkarya, memukasian pada narubi satu pada nai baru mangula do debata manginang. Hati-hati. Dang mudum, dakya mudum debata, dakya masohot debata. Mangula do ibana. Mudum hita mangula do ibana. Majagai hita sian podo mata asa unang adong banjir, asa unang adong akamara. Siapa lagi yang tidak memahami kalau tidak sesama kita manusia. Dari Tuhan debata dipahami do hita. Nang pemar dosa, adong dosa ni si Daud, alai marite tangyang ni si Daud, dipangidon asa malua ibana sian dosana, do siang musuna, di alusi debata do. Tuhan menjawab. Tuhan menjawab doa-doa umatnya, bangsanya. Berangkat dari doa, berangkat dari imannya, alenggo berangkat doa dari utuk-utukna dang jaloni Tuhani.
Adong dua HP songoni ate emang adong. Molo berangkat sen pikiran saya holan pangiduan nama na gudang. Leo maha mora Tuhan, leo maha Tuhan songonon, leo maha Tuhan songonon terus si onon bekerja matematika. Dak kaya mau lihat ma Tuhan, otik manang sadia nunga di pasato pasu-pasum tu hami, pakai nami ma Tuhan ajari ma hami mamake. Dak kaya olah namang hidup. Dung ibang hidup lupa. Dung marwaso ibana lupa. Saya naing do mamisa talak, saya naing do membatasi, akka pasu-pasu ni halak, saya naing do sudi-sudi lomona uyungna mersai satu hamatian. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus tong itu topik ni minggu tahun. Paida-ida hitama hinadinggan ni Jehovah. Anggau ngau paida-ida. Mamuka sorang au sian subian butuhani inoku ngau paida-ida. Songono do api portibion. Ido makana ikon lam jonok kita tu di bata. Unang robe akan masa. Mari kita bertobat. Mari kita saling memahami sesama saudara-saudara kita seiman. Amin. Martang yang mahita. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat tema Tuhan. Selasi dot holong ni roham dot tinggal di basam. Na saya tok tong ho payu itu kami. Di ngulu nami. Di ring-ring ho hami Tuhan. Di pardalanan ngulu nami. Di leoko Tuhami ho sahanguluan. Upah usor-usor hami Tuhan jala upaida-ida hami nadinggan di basam. Olo si pata lupa hami. Naho do hape mual ni saluhut ni ngulu nami. Si pata mangusadi hami tu pikiran nami Tuhan. Lomo nami matok kata nami. Lomo nami membahen tua kadungan nami hape na salah do hape Tuhan. Asimaroham di hami. Sesama saluk na Tuhan nagabi marlau dosa ina sutama di lupa muna pada Tuhan. Asamu bahami. Asa todima Tuhan mangarajai kami. Dak pikiran nami nanaeng surau nami mariti aktivitas nami Tuhan. Hodo HP na marhuaso, hodo HP sumber ngual ni saluhut di ngulu nami. Atong opa mahami Tuhan mariti todim. Iring-iring maparlan nami Tuhan. Unang gabi mardosai kami. Asabu yami marnida hinading kami Tuhan. Asabu yami pahusor-sori Tuhan madok mulia hati Tuhan. Asi maroham diami. Gok akahurangan nami. Dia depan munabadi Tuhan. Dewata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Di sude tangyang nami on Tuhan. Marbinigi maho Tuhan. Elek-elek nami do tangyang nami on Tuhan. Tuho. Pada umasya kami Tuhan marah asiroham Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sok soni matahe nang diaman nami mangsiaan opung Samuel nomor ulang tahun gonok umur nasida 70 tahun ngari pasat uriam ulos mangulusi daging aleto dimima Tuhan nama ulusi sasitokna asalap tambah umurnya manami pempeng sorma Tuhan mana sida Tuhan di tonga-tonga ni pinoparna nang akali tonga-tonga ni paupuna saksoni mata Tuhan dia akan marumur na gajang toktong mahuton mamasu-masu dia mi akan ang poso pe Tuhan toktong mapasu-pasumu Tuhan leon toktong ganjang ni umur paingo tami Tuhan mulutung salah lakka nami pardalana nami alalo mulumu nami Tuhan upatu pahami ganup tua kadungan nami pos Tuhan nami Tuhan ho mangajari kami wasom do saluhut na Tuhan guguna sekoy do saluhut na Tuhan dang margugu kami Tuhan mangulahon ulaw nami anggoso ho mangurupi kami Dewata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami di tikting na masa do naing pamasom pasatay matuho Tuhan asa homa Tuhan na toktong mamparguguy sa luhut bangula ni Huriam tarlumubi naing patupon ni Huriam rapot di tanggal 20 Maret 2025 on gok dami mabait Tuhan dada pikiran na sida na makatai
pamanganna ale totima Tuhan na mangula asa mardami sonang demak saluhut na Tuhan di bagasan na hipason di bagasan pangirngireng mo salut na Tuhan asi maroham di ami Tuhan jangan dong gugu nami hodo na upangasaw kami Tuhan atong jongjong maho Tuhan dito nga to nga ningulo nami asa malua hami siya dosa nami asa malua hami siya musuh nami diri nami do sipata gabi musuh nami malua mahami Tuhan alani totima mangulosi daging na tod dinami nang sudi pamatang nami na mardosa on Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami dinamula peanon ruas ni huriam salutna pada oparmaraan dongani nasida iring-iring patarun nasida Tuhan marite todim mangiring-iring sudi pardana nasida saat ganuk mada poton bagas nabi di bagasan hadami uduklas ni roha Tuhan ala nunga di jakko nasida hatam atong Tuhan nang dihami parladum saya ajari mau saya mengajari mau Tuhan marhiti hatam asa tung marsitu Tuhami hola kodo Tuhan jala di batanami asimaroham diami Tuhan omatang yang nami elek nami na usumbo kami di bagasan guare nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang kami tuho amin mari dihita los tapasakma peleata
tatangnya koma peleata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa nama uli utus upasat hami masya nanilihomi tu hami pelian nami tuho sajalu megebe uap na husus ti jolom pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasi yang hami pelianon patimbulhon harajaumu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tondim asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehon mi pondiro di pamataku osado gogo ki rodi salu artaku upasahat itu ho naso satu kudo ale amanami na di banua gijang say pinarabadia maguarmu say roma harajaumu say saut malomo ni roham di banua tongon songona di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugion tu panguncunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tuton tim amin amin mau lihat tema manginang urian itu ata di parsorata di bagas joro ni di bata atong tapai de ida ma ina denggan ni di bata saliling mangulu hita horas selamat hari Minggu.